Tirindinde sikkandi be ga yere, سائل يقول: هل يجوز لرجل أو امرأة التسور بأسورة من النحاس لغرض العلاج من مرض روماتيزم؟ Ke a tirindindi ya ti, est-ce que ay telle yugo ndaba walla yaxare, i ga kitrangodo ɲogoni dabarini, a ra ɲaana kire ɲaana dabarinti kire ɲa. I na ti an ga na ran kitten, a na n jarna rhumatisme. Rhumatisme ndi an tampindi yugo ɲaana walla yaxare ɲaana. Est-ce que haqqe ŋa ndaba na killan kitten, an da ran kitten ŋa ti jare ɲa, a wa tella ndaba? الجواب, jaabinde be ga no, a na ti: لقد حرم الإسلام على الرجل المسلم لبس الحرير والتزين بالذهب، وأباح ذلك للنساء إلا إذا صاحبها تبذير. فقد روى أحمد عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لبس الذهب من أمتي فمات وهو يلبسه حرم الله عليه ذهب الجنة، ومن لبس الحرير من أمتي فمات وهو يلبسه حرم الله عليه حرير الجنة. صححه شعيب الأرناؤوط في تحقيق المسند. Wa na ti jaabinde be goma, wa na ti: لقد حرم الإسلام على الرجل. Islam kunda haramu yugo maxa, muslimu yugo. A da harama maxa harire, an na harire londi, walla an na du yambati kanŋe. Islam kunda haram. A da dagandi yaxaren danŋa ni. Yaxare la harire londi, yaxare la wa du yambana ti kanŋe. Idan tirindinde ke, a tangana yugumba, nanta tangana yaxaru, yaxaren ti fonte, maadin ɲagen, fumbe a ga bakki ɲi ɲawure. Kanŋe walla gode walla fotana, Alla ga da haram yaxare maxa, yaxare la du yambanta su. Yugo ɲaana ga da kanŋe ŋarama maxa. Yiramun xa be no gi, o ga yiramu bendura harira de ke ɲa haram, xa da haram yugo ɲa ma, a ma haram yaxaru maxa. A ma haram yaxaru maxa إلا إذا صاحبها تبذير, ganta ɲa gaspillage ŋa na kafi. Be ba an da kanŋe ya do ma duna su ga tunu da ke ken gaspillage ɲa. Kanŋe ke ma harama maxa, mais xa ŋa da gaspillage ke be dabari. Na koy du koy ntaxu, na koy soro kanŋe ŋi maxa. Ke ŋaramunte ɲan. Xa ga ma ɲa ke ɲa ga fe, kanŋe ma haram yaxare maxa, harire ma haram yaxare maxa. Ahmad doko, hadise ɲogo, a do wutu Abdullah, hadise ga do wutu Abdullah ibn Amr ibn al-As ya maxa. An da hadise ga wutu Alla fare maxa, neman do muro ga danŋa. Nanti Alla faren ti: من لبس ذهبا من أمتي, sere be ga na kanŋe lo, a na do yugu ɲa. Yugo be ga na kanŋe lo du gelli ŋummotonu a kara. Yugo ke kara, an ga kalla kanŋe ke ya ŋa, an ga rondi. Wo mata a ro, a ya ŋa ɲonki ŋa bakala, an da rondi ndege ma, amma wara an ga tube na dursa katalla. Amma wara. Kanŋe ke ya maxa ke fina, yoku be na an ga du yambane tiya. A ti ke ŋa, an ga na kara kundo, حرم الله عليه ذهب الجنة, Alla da aljanna kanŋe a da harama maxanta ke lonti, le qiyama canko da. ومن لبس الحرير, i be ga na harira rondi, من أمتي, ŋummotonu, ŋummoto yugu. فمات, a kara, وهو يلبس, an kara, kallen ga da an ga rondin. Maqsudun pati an kara gan kanne la, an kara ay ke fina ɲiram an gironde, amma wara an ga da kaba duma kana nan tube na dursa katalla. An ga na kara kundunga, حرم الله عليه حرير الجنة, a ti Alla da aljanna harira ŋa da haramu an maxa. Ke hadise Shu'aib al-Arnaut, a da sahanda ta hadise sahante ɲan, a da ko minna fi tahqiq al-musnad, musnad, a ga tahqiq nda bara da ko no ɲa. فمادة النحاس تختلف عن مادة الذهب. Nuhas ke a matière ke, a do kanŋe inta bana. وأحكام الذهب من وجوب الزكاة وحرمة التزين بها للرجال لا تجري على النحاس. Kanŋe kitu be ni ga da battenŋa. A ya gane nan tantete le yugo da na du yambate. A ya gane nan ta ga na kiɲa 85 grammes jakka ŋa jabay. A ko kitu inta wurnu kiren kamma ya. A ga da kebe ko nanti woron du rhumatisme njarande ndangani. Anta wurnu a kamma ya, kena kanŋe bane da. Na jo ke diga me kamma, لا أرى أي حرج, ma kabande wori, ma bitte wori, ma lihiye wori, في استعمال السوار من النحاس, na kiren kitrango de na rodu لعلاج rhumatisme sele ga na ɲi, i ga na ta an rhumatisme njarande, rhumatisme ŋa an na rodu a ga ɲa yugo, a ga ɲa yaxare, fofo nta ŋa. ولا لأي غرض آخر صحيح, walla na ro do haju tana haju be a ga nta islamaxun kontro. Imma jara dina walla fo tana xa nta islamaxun kontro. Ken bire o tini fofo nta ŋa daga ndaga an na ro duwa. الله أعلى وأعلم.